גייען מיר, היינט גייען מיר לערנען צוזאמען, און אונז גייען מיר אנהייבן די משנה דף קנ"ו עמוד ב'. so נעכטן האבן מיר געזען, נעכטן האבן מיר געזען די ערשטע indication אז ס'איז נישט אזוי פשוט, אז דאס אונז האבן געוואוסט ביז יעצט אז דברי השכיב מרע כתובים כתובים דמו איז נישט אזוי גלאט. אונז האבן געזען אז ס'איז שיטת רבי אלעזר אז ס'איז נישט דא אזא זאך. רבי אלעזר זאגט אז אז נישט קיין חילוק צווישן א בריא און א שכיב מרע. רבי אלעזר. ווייל יעצט גייען מיר זען רבי אליעזר. רבי אליעזר איז אזוי, רבי אליעזר אומר, בשבת דבריו קיימין מפני שאינו יכול לכתוב, אבל לא בחול. רבי יהושע אומר, בשבת אמרו קל וחומר בחול. so, דערווייל האט מען געזען, ווייסן איז דא צוויי שיטות. דברי שכיב מרע, ככתובים כתובים דמו, א שכיב מרע דארף נישט מאכן קיין קנין, אונז האבן געזען די גמרא מסביר פארוואס, ווייל ס'איז דא א חשש אז מ'טוט דעתו, ממילא האבן רבנן מתקן געווען אז א שכיב מרע דארף נישט מאכן קיין קנין. אונז האבן געזען שיטת רבי אלעזר אז א שכיב מרע נישט אנדערש ווי א בריא דארף אייביג מאכן א קנין. רבי אליעזר זאגט ס'ווענדט זיך. שבת ווען מ'קען נישט מאכן א קנין, ס'איז אסור מדרבנן צו מאכן א קנין אויף שבת, איז דעמאלטס איז אזוי, א נארמאלער מענטש קען מען זאגן דו ווילסט אוועקגעבן א בילדינג ווארט פאר מארגן. א שכיב מרע קען מען נישט זאגן ווארט פאר מארגן. און ממילא וואס איז אויב ער ליגט אויף זיין טויט בעט ער וויל עפעס אוועקגעבן. איי העסטו זאגן too bad, יעצט קענסטו נישט זאגן too bad. ס'דא געוויסע מענטשן וואס זענען אין א situation וואס עסט אים זאגן too bad וועט נישט טויגן. און ממילא ער איז זייער vulnerable און ממילא אים דארף מען צושטעלן, איז האסטו צוויי options, אדער גייסטו אים מתיר זיין צו מאכן א קנין שבת וואס דאס איז א איסור דרבנן, אדער גייסטו זאגן אז וואס ער זאגט איז אזוי ווי א קנין. so וואס רבי אליעזר זאגט איז אז די former, I'm sorry, די latter, אז וואס מ'גייט זאגן איז אז א שכיב מרע אויף שבת האט די כח צו מאכן א קנין מיט דיבור, בחול איז ער מסכים צו רבי אלעזר, יא רבי אלעזר מאכט א פשרה, ער זאגט אזוי, בחול דארף מען מאכן א קנין, פארוואס נישט, שמא תטרף דעתו מאך א קנין, ווי שווער איז צו מאכן א קנין, מאך א סידור מאך א קנין, און בשבת ווען מען קען נישט מאכן א קנין, ער טאקע אויף דעם רשע וואס איז דא. רבי יהושע זאגט צוריק פאר רבי אליעזר'ן פונקט פארקערט, איך בין מסכים מיט דיך אז חזל האבן געזאגט דברי השכיב מרע כתובים כתובים דמו בשבת, אבער אויב שבת ווען א מענטש קען נישט מאכן קיין קנין קען ער מאכן א דברי השכיב מרע כתובים דמו, איז אייביג דא א קאנצעפט פון פון כל הראוי לבילה אין בילה מעכבת בו, ס'איז אזא אזא שטיקל פת בסלו. ס'ארבעט אזוי, אויב איך בין אין די, אויב איך האב די ability עס צו טון, נו, דארף איך עס שוין אפילו נישט טון. איינער וואס קען עס נישט טון, okay, meaning אז אויב מ'מוז מאכן א קנין, ס'איז absolutely necessary צו מאכן א קנין, איז דעמאלטס ווען דו קענסט ווען נישט מאכן קיין קנין, עט זיכער נישט העלפן, קענסטו נישט נעמען די shortcut. אבער ווען איך קען ווען טון די זאך די גראדע וועג, קענען אונז ביידע pretend ן מען האט שוין געטון די זאך די גראדע וועג, און ס'איז שוין נישט מעכב, מ'דארף שוין אפילו נישט טון. דאס זאגט רבי יהושע, רבי יהושע זאגט, איך בין מסכים מיט דיך אז שבת דברי השם כבשורים דומה, אבער אויב אין די, אבער אויב אין שבת, וואס שבת קען מען נישט מאכן א קנין, העלפט דארט אן א קנין, איז קל וחומר בחול וואס אויב איך וויל קען איך מאכן א קנין, עס זיכער דארף קען איך טון אן א קנין, דאס זאגט ער. לאמיר אנהייבן נאכאמאל אנהייבן די משנה, רבי אליעזר אומר בשבת דבריו קיימים מפני שאינו יכול לכתוב ולא בחול, רבי יהושע אומר בשבת אמרו אז דברי השכיב מרע כתובים כתובים דמו קל וחומר בחול, כיוצא בו. ענדליך צו די מחלוקת איז אזוי, זכין לקטן ואין זכין לגדול. so די שאלה דא איז צו מ'קען זוכה זיין פאר א צווייטן. יעצט זאגט ר' אליעזר אז דו קענסט נאר זוכה זיין פאר א קטן, פארוואס? וועגן אויב א קטן וויל, א גדול וויל acquire ן עפעס, זאל ער מאכן א קנין. וואס דארפסטו מאכן א קנין? וועם זאל ער אליין מאכן א קנין? וואס האסט מיט דיך? א קטן קען אליין נישט קונה זיין, און היות ער קען נישט קונה זיין דארף ער צוקומען צו א צווייטן זאל עס טון פאר אים, אבער א גדול, take care of yourself. רבי אליעזר זאגט פונקט פארקערט, א גדול וואס קען אליין מוז נישט אליין, אבער א קטן וואס קען נישט אליין בין איך נישט זיכער, איז מיט דעם וואס א קטן קען, קען זיכער א גדול. יא ס'איז די זעלבע מחלוקת, די עולם appreciate די מחלוקת? ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ניין, דערווייל האבן מיר עס דריי. רב שיע אין אונזער משנה זאגט יעדער קען קונה זיין. פארוואס? ווייל אויב שבת קען מען קונה זיין, איז קל וחומר אין די וואכן ווען איך קען עכט מאכן א קנין קען איך אוודאי קונה זיין. רב אלעזר זאגט מען קען קיינמאל נישט קונה זיין און נישט אנדערש ווי א בריא. און רב אליעזר זאגט אמאל אזוי אמאל אזוי. זי מרים מתניתא מני, רבי יהודה, דתניא. איז דא מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה וואס זענען א דור נאך רבי אליעזר רבי יהושע, אפילו צוויי דורות. יא, ר' מאיר רבי יהודה זענען ביידע תלמידים פון רבי עקיבא. רבי עקיבא איז א תלמיד פון רבי אליעזר. so דא איז דא א מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה, וואס איז די מחלוקת פון רבי אליעזר און רבי יהושע? דאס איז די מחלוקת. יעצט די ערשטע איז לאמיר זען. ר' מאיר'ס version איז כ'מיין כמעט פונקטליך פארקערט פון אונזער משנה. אין די logic, נישט נאר אין די הלכה. זאגט אזוי, ר' מאיר אומר, רבי אליעזר אומר אזוי, רבי אליעזר אומר בחול דבריו קיימים מפני שיכול לכתוב, אבל לא בשבת. רבי יהושע אומר בחול אמרו קל וחומר לשבת. so ס'גייט אזוי. לויט ר' מאיר, לויט ר' מאיר, לויט ר' לעזער קען נאר א א שכיב מרע א א שכיב מרע בחול, נאר ער קען מאכן כתובים מסורים דומה אן קיין קנין. פארוואס? ווייל א קנין דארף מען שרייבן. אזוי איז די שטייגער, יא? מיין איך געב אוועק א בילדינג, יעצט גייט מען דאקומענטן אז איך האב אוועקגעגעבן די בילדינג. איז בחול קען איך מאכן א קען איך טון די משום סיום דומה. בשבת א שכיב מרע קען נישט זיין active. פארוואס? א קנין, legit קנין קען מען זיך נישט מאכן. צו מאכן א קנין דרבנן וואס גייט גורם זיין potentially א פראבלעם אפשר ביי חילול שבת וויל מען נישט טון. איז אויב אזוי איז בחול האב איך נישט קיין פראבלעם, געב אוועק זאכן, דו ווייסט וואס? געב אפילו אוועק זאכן בדיבור. אבער בשבת קענסטו גארנישט טון. יעצט ר' יהושע אומר בחול אמרו קל וחומר בשבת. יעצט בחול איז דברי השם געזעהן זענען קל וחומר בשבת, meaning ווייל שבת קען מען דאך נישט מאכן קיין אנדערע קנין. right? איז ר' יהושע האלט די זעלבע זאך איבעראל. ר' יהושע גייט האלטן אז א ברי מיט א שכיב מרע דברי השם רק זענען דומה across the board. נאר איז אזוי, אין אונזער משנה וואס מ'האט שוין זענען שיטת רבי יהודה, איז די מחלוקת אזוי, רבי אליעזר זאגט איך ווייס שבת דברי השם רק זענען דומה, פארוואס זאל נישט דא קיין אנדערע קנין? בחול איז דא אנדערע קנין. זאגט אים רבי יהושע צוריק, איך בין מסכים מיט דיך אז די מסורה איז אז בשבת איז דברי השם רק זענען דומה, אבער אויב איז שבת ווען איך קען נישט מאכן א קנין, קען איך מאכן כתובים כתובים דמי, meaning אויב די רבנן קען מען מתקן זיין אזא זאך אפילו פאר איינער וואס איז נישט eligible פאר קנינים. יעצט האבן מיר אונז עס מסביר געווען. די ווארט איז אזוי. די וועג ווי אונז האבן געזען אין אונזער משנה, די וועג מיר גייען זען רבי יהודה, זאגט אזוי, ווען איינער איז eligible פאר קנין, איז האסטו מס איז ווען איינער איז מסיים ווען איינער איז רבי יהושע טענה'ט פאר רבי אליעזר דו זאגסט אז נאר בשבת ווען ווען איינער איז נישט eligible צו מאכן א קנין דארט האט מען אים געמאכט א תקנה זאגט אים רבי יהושע דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך נארמאל איינער וואס איז eligible קען מען מאכן קען מען upgrade ן אבער איינער וואס איז נישט eligible בכלל איז ווי קומט ער נישט אין די נושא און ממילא מיט דעם וואס דו ביסט מסכים צו מיך אז בשבת איז דברי השם וכתובים כתובים דמי ווען ער איז נישט eligible קנינים איז אוודאי בחול איז אויך דאס דברי השם וכתובים דמי אזוי טענה'ט רבי יהושע אין די משנה אין די ברייתא גייט עס פארקערט. די ברייתא איז אזוי, רבי אליעזר זאגט אז נאר בחול קען מען. פארוואס נאר בחול? ווייל בחול איז נישטא קיין חשש אז מען גייט שרייבן. אבער בשבת איז דא חשש מען גייט שרייבן קען מען נישט. און רבי יהושע זאגט איבער בחול, אויב בחול וואס ס'איז unnecessary ווייל מען קען מאכן קנינים, קענסט דאך מאכן א אנדערע קנין. אויב אפילו דארט האבן חזל פארשטאנען אז מען דארף מתקן זיין אז דער מענטש דארף נאך א קנין, ער דארף בדיבור, איז קל וחומר בשבת ווען ער איז stuck, איז אוודאי דארף האט מען אים מתקן געווען די תקנה. right? פיין. איז דאס איז לויט ר' מאיר. למעשה אונזער משנה רעדט נישט אזוי. אונזער משנה רעדט האט א גאנץ אנדערע conversation. יא דתניא, ר' מאיר אומר ר' אליעזר אומר, בחול דבריו קיימין בחול איז דא תקנה ודברי השם כתובים דמי. יעצט משה חיים איז דא פיר שיטות. יא, מפני שיכול לכתוב, אבל לא בשבת רבי יהושע אומר בחול קל וחומר בחול אמרו קל וחומר בשבת. כי יוצא בזכין לגדול ואין זכין לקטן דברי רבי אליעזר. אין אנדערע ווערטער רבי אליעזר זאגט ווען מען קען, ווען דו ביסט eligible, דעמאלטס האט מען דיך געמאכט נאך מינע upgrades, א גדול, בחול, וואס דו ביסט eligible פאר קנינים, איז דעמאלטס go ahead מאך נאך קנינים, אבער נישט א קטן, א קטן קען בכלל נישט, דברי רבי אליעזר, רבי יהושע אומר בגדול אמרו, קל וחומר לקטן. פארוואס די זעלבע logic ווי פריער? אז מ'האט געמאכט אז אויב מ'האט געמאכט איינער וואס האט אנדערע options האט מען אים געגעבן א דריטע option איז קל וחומר איינער וואס האט zero options זאל מען יא געבן א option meaning א גדול וואס האט אנדערע options אפילו פאר אים האט מען מתקן געווען זכיות זאגט רבי יהושע צוריק און וואס איז מיט א קטן אוודאי א קטן וואס האט נישט קיין אנדערע options ער מוז צוקומען צו די option אוודאי פאר אים האט מען מתקן געווען די תקנה. דאס איז די מחלוקת ר' אליעזר. און רבי יהושע אליבא דרבי מאיר. זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר, רבי אליעזר אומר בשבת דרבי אומר שאינו יכול לכתוב אבל בכל, רבי שמעון אומר בשבת אומר בשבת אומר כמחר בכל, כי אז זכר נקוד וזכר נקוד רבי מאיר, רבי יהושע אומר דאס איז ממש verbatim אין די משנה. פיין. יעצט פשוט מאכן א סיכום וואס מען האט אסאך גערעדט איז אזוי, די שאלה איז, די שאלה איז וואס איז מער מסתבר? איז מער מסתבר אויף די basic level, רבי יהושע גייט זאגן א קל וחומר ביי ביידע און ער גייט נוצן די פארקערטע סברה. so לויט רבי אליעזר איז דא א מחלוקת וואס רבי אליעזר האלט. איז מער מסתבר צו זאגן אז איינער וואס האט נישט קיין אנדערע ברירה פאר אים האט מען מתקן געווען א קנין, און וועגן דעם בשבת וואס נישט דא קיין אנדערע ברירה, אדער בקטן וואס נישט דא קיין אנדערע ברירה, אים איז דא א special תקנה דרבנן, מה שאין כן דער וואס האט יא אנדערע ברירה מאכט מען נישט קיין תקנות. און וועגן דעם לויט אים איז בכל אדער קטן אדער אדער גדול אדער איז דארף טון די נארמאלע סיסטעם, יא? meaning איך מאך נישט פון דיר קיין תקנות. די אנדערע צד איז צו זאגן פארקערט, די אנדערע צד צו זאגן איז אז אונז מאכן מיר נאר תקנות פאר eligible מענטשן. אונז upgrade ן די eligible מענטשן, איינער וואס איז נישט eligible, אונז קען מען נישט, אונז קען מען נישט deal ן מיט אים, ערשט זיי eligible נאכדעם וועלן מיר רעדן. איז וועגן דעם בכל האט מען געמאכט נאך א קנין, בגדול האט מען געמאכט נאך א קנין, בקטן נישט. וואס רבי יהושע טוט אויף יעדע איינס פון די צדדים איז, ער נוצט די אנדערע version און ער מאכט א קל וחומר. זאגט די הייליגע משנה. און די מעשה פון אונזער משנה איז, ס'איז דא א טאטע מיט א זון, זיי זענען געווען אין א בילדינג, איז די זון own ט נישט קיין assets, own ט גארנישט, אבער האט חובות, so יעצט די הויז איז אראפגעפאלן, נפל הבית עליו ועל אביו. נישט קיין נפקא מינה, די twin towers. די שאלה איז ווער איז געשטארבן ערשט. וואס איז די שאלה? אויב די זון איז געשטארבן ערשט, איז קען מען קען מען נישט העלפן זיינע זיינע בעלי חוב. אבער אויב די טאטע איז געשטארבן ערשט, איז וואס איז געשען? האט די זון גלייך געירשנט. אויב די זון האט גלייך געירשנט האט די זון יא assets. איז קענען די בעלי חוב גיין צו די קרקעות וואס באלאנגט פאר די טאטע, און זיי קענען עס נעמען ווייל די זון האט זיך געירשנט אין די פאר מינוט אינצווישן. זאגט די הייליגע משנה נפל הבית עליו ועל אביו או עליו ועל מורישיו. וואס? לאמיר זען, לאמיר זען די גמרא. נפל הבית עליו ועל אביו או עליו ועל מורישיו. מורישיו מיינט די וואס געבן אים איבער ירושה, לאמיר זאגן זיין זיידע פון זיין מאמע'ס זייט, אויב זיין מאמע איז א בת יחידה און. ס'איז זיין אייגענע חובות. לאמיר זאגן די זון האט נישט קיין זון. איין רגע. מיט די חובות, יא, אבער אויב אויב ס'נישטא קיין assets, האט מען נישטא קיין חובות. נישטא נישטא אזא זאך א מענטש וואס ירשנ'ט חובות. ס'דא א מענטש וואס ירשנ'ט וואס ירשנ'ט assets, די assets האבן א lien, און באקומסטו ביידע. דא איז נישטא קיין קינדער. okay? דא איז דא א טאטע געשטארבן האט פינף זין. איינער פון די פינף זענען מיט געשטארבן מיט אים. די פינף איז א בעל חוב. יעצט, די אנדערע ברידערס, לאמיר זאגן די אלמנה, לאמיר רעדן פון די basic חוב וואס איז אייביג דא, די אלמנה, די אלמנה פון די זון וואס איז געשטארבן, זייער שוועגערין, גייט דארפן חליצה, by the way, אבער חוץ פון דעם, זי וויל א כתובה, זי וויל א כתובה. so יעצט גייט זי צו די ברידערס און זי בעט א כתובה. זאגן זיי, דיין מאן האט נישט איבערגעלאזט קיין properties, וואס ווילסטו פון מיך? די געלט איז דאך דיין מאן שולדיג, ווען דיין מאן האט קרקעות וואלט ער דיך געדארפט צאלן, אדער זיינע יורשים, אבער ער האט גארנישט איבערגעלאזט, זאגט זי, וואס הייסט וואס? די טאטע איז געשטארבן קודם, ער האט געירשנט, און ממילא דאס, דאס איז די דין תורה דא. נו ווען דו ווייסט וואס די וואלט מורישיו, וואס איז די כתובת אשה בעל חוב? אדער א כתובת אשה אדער בעל חוב. איז אזוי. יורשי האב אומרים, הבן מת ראשון, ואחר כך מת האב. די זון איז געשטארבן קודם. בעלי חוב אומרים, האב מת ראשון ואחר כך מת הבן. וואס איז די אמת? די אמת איז קיינער ווייסט גארנישט, right? סתם יעדער האקט אין קאפ. אויב איז אזוי, איז בית שמאי אומרים, יחלוקו, וואס קענסטו טון? אונז האבן נישט קיין שום וועג פון מברר זיין וואס איז דא געשען, איז יחלוקו, בית הלל אומרים, אז נכסים בחזקתן, ס'בלייבט ביי די טאטע'ס יורשים, ווייל סוף כל סוף די טאטע איז די default, די טאטע'ס יורשים איז זענען מוחזק, בעצם ס'גייט צו זיי, דו קומסט דא מחדש זיין א מעשה און זאגן אז איז המוציא מחבירו עליו הראיה. תנא נזם. המלווה את חבירו בשטר. גובה מנכסים משועבדים. על ידי עדים גובה מנכסים בני חורין. דאס איז א fundamental rule אין הלכות שעבוד קרקעות אז נאר א מלווה בשטר איז משעבד קרקעות. Okay. בעי שמואל. יעצט וואס איז די ווארט אין דעם? די ווארט איז אז ס'האט א קול, מענטשן ווייסן זיי קויפן א property און דער מענטש האט שוין א lien אויף אלע זיינע, ניין I'm sorry. די מענטש גייט קויפן, יא, מיין איך אזוי, וואס איז די ווארט? איך own פינף הייזער. יעצט אויב איך האב, וואס איז די ווארט דא? די ווארט איז, ס'איז א סוגיא וואס מ'גייט לערנען שפעטער אין די נעקסטע פרק, אבער די ווארט איז אזוי, איך own פינף properties. יעצט, ס'איז אלץ clean, clean clean אינגאנצן. יעצט, איך וויל בארגן א מיליאן דאלער. וואס גייט וואס גייט געשען? איז אזוי, אויב האב איך געבארגט פון דיך א מיליאן דאלער סתם אזוי, מיט צוויי עדים, איז דער מענטש וואס גייט קויפן די בילדינג גייט נישט וויסן אז ס'דא דא א lien, איז אויס market, ווייל יעדע מאל איינער קויפט א הויז האט נישט קיין אהנונג וואס איז דא אויף דעם, נישטא קיין וועג צו מאכן title גארנישט, ווייל ווייל נישטא קיין וועג מברר צו זיין וואס דא גייט פאר מיט די הויז, ווייל די צוויי מענטשן זענען געווען אין א basement און זיי האבן דאס, קיינער ווייסט נישט. אבער אויב מ'דארף דא צוקומען צו א סופר, מ'דארף צוקומען צו צוויי עדים, דאס איז דריי מענטשן וואס גייען ארום גיין רעדן, איז דעמאלטס ווייסט שוין די גאנצע גאס, און וועגן דעם א מלווה בשטר איז דא א lien, automatically אויף אלע פינף properties, יא, אלע פינף properties automatically זענען משועבד צו די חוב. וואס געשעט יעצט אויב איינער קויפט איינע פון די פינף הייזער, און נאכדעם שטעלט זיך אויס אז, און נאכדעם קומט א בעל חוב, איז too bad, בעל חוב קומט קודם, ניין, דאס איז, וועגן דעם טוט מען title background מיט די זאכן. דאס איז די, דאס איז די, דאס איז אונזער מעשה דא. פיין, בעי שמואל. אונז האמיר גערעדט פון די פינף buildings וואס איך האב גע own ט בשעת איך האב געבארגט געלט. איך וויל וויסן, שמואל וויל וויסן, וואס איז די געלט וואס די בילדינג וואס ער האט געקויפט נאכדעם, דאס איז אויך משועבד צו די חוב אדער נישט? so מ'רעדט פון א מלווה בשטר. די מלווה בשטר וואס איך האב געבארגט היינט, איך האב געקויפט א בילדינג מארגן, איז די lien גייט ארויף אויף די בילדינג מארגן אדער נישט? לאמיר זען anyway. בעי שמואל דיקנא וקנה מאי, איינער וואס שרייבט אין א שטר אז איך בין דיך משעבד די זאכן וואס איך גיי קויפן מארגן, די פעלדער וואס איך גיי קויפן מארגן, וקנה, און ער האט געקויפט, מאי, אליבא דר' מאיר דאמר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם לא תיבעי לך, דודאי קנה. פשט אזוי, לויט ר' מאיר וואס האלט אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, איז אזוי ווי איך קען דיך פארקויפן פירות וואס האבן נאכנישט געוואקסן, קען איך משעבד זיין, קען איך דיך מקנה זיין א שעבוד אין א בילדינג וואס איך האב נאכנישט געקויפט. איז כי תיבעי לך אליבא דרבנן דאמרי אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, איז איז אפשר דאס איז נאר ווען איך וויל דיך פארקויפן א דבר שלא בא לעולם, אבער ווען אויב איך בין דיך משעבד א רעכט אין א קרקע וואס איך האב נאכנישט געקויפט, איז technically דער קרקע איז א דבר וואס איז בא לעולם, און איך arrange א איז איך פארקויף דיך נישט עפעס, איך גיב דיך א רעכט פאר די קרקע וואס איך גיי קויפן. דאס אפשר אפילו אויב איך האלט איך קען דיך נישט פארקויפן עפעס וואס exist נישט, אבער משעבד זיין, געבן א רעכט אין א property וואס איך own נישט, איז די קרקע exist, נאר איך own עס נישט. איז איך זאג אז יעדע קרקע וואס איך גיי קויפן פון די point אן, ווערסטו basically א שותף, meaning נישט א physical שותף, נאר דו האסט א רעכט אין דעם, איז דאס אפשר קען מען יא. נו, אמר רב יוסף תא שמע. די שאלה דארט איז, די דין תורה דא איז אזוי, ראובן, ראובן האט פארקויפט פאר שמעון א קרקע פאר א מיליאן דאלער, א וואך שפעטער נעמט ראובן שמעון א דין תורה אז א יאר צוריק האט ער געבארגט פון אים א מיליאן דאלער, יא? יא? ניין. יעצט ער וויל, ער וויל קרקע. אה, happens to be דו האסט א קרקע. באשערט. האסט א קרקע שוין מיט די מיליאן דאלער. נא דיר דעם קרקע. שמעון טענה'ט די מעשה איז fishy. ווייל אונז זעמיר דא אין ביזנעס, מ'האט lawyers, מ'האט אלעס. ס'איז דא דא קרקע, און איך בין דיך שולדיג געלט, און דו אן קיין מעשות, דו ביסט desperate פאר געלט, מען זעט דיך יעצט דו ביסט desperate פאר געלט, און דו געסט מיך א קרקע no problem, וואס מיר ווערטשאפט דאס, ווען ס'איז אמת אז דו owe סט מיך געלט, געסטו מיך נישט קיין קרקע. זאגט, זאגט, יא, אז איך owe דיך געלט וואלסטו מיך נישט דא געגעבן א מיליאן דאלערדיגע קרקע. זאגן די חכמים, ניין, דאס איז זיין game all along. ער האט מורא אז דו גייסט דא אנטלויפן. meaning דו גייסט, דו גייסט דא, דו האסט, דו האסט יעצט געלט צו קויפן, right? און דעם האט מען דא געמאכט ביזנעס. so דו האסט געלט צו קויפן. ער וויל secure ן זיין loan. וואס גייט ער טון? איז נעמט ער א מיליאן דאלער, אזוי האסטו קרקע. דו האסט קרקע האט ער אייביג וואו צוריקצוקומען. so האט ער באקומען די מיליאן דאלער פון זיין קרקע. יא whatever, ער האט, און ער האט secured אז יעצט האסטו actual asset וואס דו קענסט נישט אוועקלויפן. איז דאס זאגט די משנה, וחכמים אומרים זה היה פיקח, שמכר לקרקע מפני שיכול למשכנו עליו, ווייל יעצט איז דא ווי ער קען צוריק קומען. ס'איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, האט מען גע settle ט אונזער שאלה. אונז האמיר געוואלט וויסן אויב איינער קויפט עפעס נאכדעם וואס ער האט געבארגט געלט צו אויף דעם גייט ארויף די lien. שטייט דא אז יא, ווייל ס'שטייט דא אז ווען ער own ט א קרקע קען מען צוריק קומען. זאגט די גמרא דו האסט נישט פארשטאנען די שאלה. אמר רבא מינאי קאמרת, מינאי פון די מגלימות על כספו כי קא מיבעיא ליה דאיקני קני ומכר. דאיקני קני והוריש מאי. זאגט רבא וואס דאס איז די שאלה באמת, דו קוקסט אויס ווי קליינע קינדער, אוודאי עפעס וואס איך own יעצט קען מען נעמען, עפעס וואס איינער own ט יעצט קען מען נעמען זיין העמד אויך, דו קענסט נעמען any זאך וואס ער own ט אפילו מטלטלין אויך. די שאלה איז, ער האט געקויפט און ער האט שוין פארקויפט, יעצט קומט די מלווה, לאמיר אים רופן די מלווה מוכר, אדער אין א נארמאלע case נאר די מלווה, און ער וויל עס ארויסנעמען פון די לקוחות. ארבעט די שעבוד, אונז ווילן וויסן ווערט עס משועבד אדער נישט. ווען איך נעם דיין רעקל, ווען איך האב דיך געבארגט 1000 דאלער, און איך קום נעמען געלט, איז דא נישט קיין געלט, וואס נעם איך? איך נעם ספרים, איך נעם זייגערס, jewelry, whatever איך נעם, יא? דאס נעם איך נישט ווייל איך האב א lien, ווייל איך האב א שעבוד, איך נעם עס ווייל יעדע זאך וואס דו own סט currently איז משועבד צו מיך, נישט מתורת שעבוד, מתורת דו ביסט מחויב עס מיך צו געבן, אזוי ווי דו האסט cash אין א pocket דארפסט מיך עס געבן, איז דו האסט jewelry אינדערהיים דארפסטו מיך עס געבן. די שאלה איז ווען דו האסט עס ווייטער פארקויפט דארט דארפסטו צוקומען צו א lien. און וויל איך וויסן איז דאס חל אויף זאכן וואס מען קויפט נאכדעם אדער נישט? אה, איז גמרא תא שמע אונזער משנה, נו ולמאי זאל ולא ולא מרישא, וואס איז דאס שבע חוב, יושע אברהם בן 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 מייסר ראשון, ואחר מייסר אב, בעל חוב זאמר אב מייסר ראשון. זאג מיר, איז על כדאתך דיקני קני מוכר דיקני קני והוריש לא משתעבד, איז ני נמי דאב מייסר ברישא דיקני, גמרא איז זייער simple. גמרא לאמיר זאגן best case scenario, אונזער משנה, דא דא א א א א זון, די זון האט נישט איבערגעלאזט קיין assets, ער איז שולדיג פאר מענטשן א מיליאן דאלער, קומען די לקוחות, קומען I'm sorry, קומען די בעלי חוב, און דער בעל חוב זאגט, דער טאטע איז געשטארבן קודם. נו וואס האסטו דערפון? אז דער טאטע איז געשטארבן קודם גייט עס אריבער צו די זון, האט די זון acquired נייע קרקעות, און די געלט וואס ער איז מיך שולדיג האט automatically גע transfer ט אויף זיין נייע asset. איז זעסטו דא אז דאיקני קני ומכר דאיקני קני והוריש גייט עס יא. פשט איז ווען איך בארג געלט פון איינעם און מען שרייבט דאיקני מיינט עס אז יעדע זאך וואס איך גיי באקומען נאכדעם גייט automatically ווערן משועבד צו די חוב אזוי שטייט בפירוש אין אונזער משנה. יעצט איז עס שוין יעצט איז שוין יא meaning ס'קען אפילו זיין איך ווייס נישט ווי יא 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 יעצט איז ביי די יורשים גערעכט ווייל יעצט ס'איז נישט מיניה ווייל ער exist נישט יא ער איז א דבר שלא בא לעולם יא יא. יא און גערשי איז מעורר זייער גוט. און דא איז עס נישט מיניה, ווייל ס'איז נישט דא דא קיין מיניה, ער איז נישט דא, און ס'איז ביי די יורשים, און ממילא זייער גוט. זאגט די גמרא, אמר להו ר' נחמן, זעירא דמח, אמר להו ר' נחמן, אז זעירא חברין, אונזער חבר זעירא תרגמה, האב איך אויסגעלאזט עפעס? הא? מצוה על היתומים לפרוע חובות אביהם. אז דא, אז דא האט עס נישט מיט א שעבוד, ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה ווען מ'ירש'נט פון איינעם דארף מען צוריק צאלן זיינע חובות. עס זאגט די גמרא מתקיף לה רב אשי מלוה על פה ורב שמואל דאמר תרוייהו מלוה על פה אינו גובה לא מן היורשים ולא מן הלקוחות. דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. איין רגע, אלא הא מני רבינו דמתן דמי שלא לעולם. און, okay, אונז גיימיר עס דארפן דא אפשטעלן, לאמיר מסביר זיין וואס די גמרא זאגט, די גמרא זאגט זייער אינטערעסאנטע זאך. דער בעל חוב וואס גייט יעצט deal ן מיט די ברידערס, יא? ער בעט זיי געלט. זאגסטו מיך פארוואס איז דער ברודער מחיוב אים צו צאלן? נישט ווייל די ברודער איז אים שולדיג, ווייל די שעבוד און די שטר האט קיינמאל נישט געארבעט, די איקנא ארבעט נישט. איז אויב אזוי דא נישט דא קיין documentation, דא נישט דא קיין שטר. וואס זאגט אז זיי מוזן יעצט צאלן. איז אויב אזוי וואס צאלן זיי? זיי צאלן אן קיין שטר, אלס א מצוה. ער צאלט, ניין דאס ווייסט מען, אן קיין שטר צאלט מען נישט. מלוה על פה אינו גובה לא מן היורשים ולא מן הלקוחות. איז דא איז אויב ס'איז נישט דא קיין דאקנה וואס ער איז עכט legally משעבד די קרקעות, צאלט מען נישט. ניין נישט דא, אין כזה דבר. ניין ס'איז נישט משעבד, דו קענסט נישט מוציא זיין פון די לקוחות. ניין די פראבלעם איז דו קענסט נישט, דו קענסט נישט דא מוציא זיין. וואס? ניין ס'איז נישט, ס'ארבעט נישט אזוי, נישטא קיין מצוה. מלוה פה נישטא קיין מצוה. ס'איז דא א מצוה? ניין, ס'איז נאר ס'איז נאר בשטר, נישט דא נישט דא נישט דא בדאס. איז אויב די איקנע ארבעט, נישט אויב די ארבעט, ס'מוז זיין אז די איקנע ארבעט, ווייל אויב די איקנע ארבעט נישט, איז וואלסטו נישט געקענט מוציא ממון זיין דא פון די ברידערס, ווייל ס'איז א מלוה על פה, איז די מצוה על יסוד וואלט דיך נישט געהאלפן דא. איז אויב אזוי מוז זיין די איקנע ארבעט, יא? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ס'גייט לויט ר' מאיר וואס האלט אדם אין דבר שלא בלעולם, און אונז האבן ווייטער נישט גע settle ט אונזער שאלה, און אם ירצה השם וועט דאס דארפן ענדיגן אויף שבת. וואס? יא יא יא!